Honóggua awam maincé honó hosúri sára honóggua alemoré zodi gali gulus zodi goijjé dé óile, híbar mosala hondilla óibo? Yá ekkán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sár. Tair mosalar húlasa óiye dé, honó uzor sára, honó wajá sára alem ulamare gali gulus gorón, yián córiyotor mazé jaiz né ze? Ehón añárar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan moloi sáb ók, alem ulama ók, alem ulamar gair ók, gail don yián mana, gail don jaiz né córiyotor mazé? Hatta ke kaferor foijjonto, boddinor foijjonto gail no dibálla Allah subhanahu wa taala mana goijjé. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. العياذ بالله يا إخوان. Galali gorón. Yani ebbe honó hoddike nahok. Honó wajá sára. Ebbe wajá loi uddá gail don jaiz asé niki gali gulus? Iba moloi sáb ók, moloi sábor gair ók, hókumot dóilla. Wa amma añárar decór mazé ekkán golot mochúr asé, e mizzi ókkole hoó de hotá ar. Hoó de ulamare gail dile bóle bou sára ói zaibo. العياذ بالله. Moloi W tabletor bebsa gorer, moloi zena gorer, moloi de asé misá hotá hoór, moloi de asé tiañ foicár híyanot gorer, zakator tiañ tonhá lor. Ende moloi sáb ókkolore unda awamottún aró hóraf. Undare moloi keéngorí tabir goríba, unu ulama keéngorí tabir goríba. Albatta, honókiya zodi honó elómore esteheza goijjé dé óile, Kuranore, hádisore, córiyotore esteheza goijjé dé óile, e surotor mazé manúic ibare kadir kourtor mazé ibar dawa tuli diya zaibo. Bisar diya zaibo, añárar Rohingya hotát. Bisar di, kadiye tahkik gorí baade, dorhar foille ibare abar noiya gorí iman anaibo, noile de asé ibar bou, ya musolman uddá iba din Islamottú zate neri zaibo goi, córiyotor esteheza goijjé dé, Kuran hádisor esteheza goijjé dé tolla, tóile din Islamottú zodi neri zagói dé óile, iba zodi abar din Islam kobul no goré dé óile, e surotor mazé duní zonor dormiyanor mazé, miya bibir dormiyanor mazé tofrik gorí dé dé kazi. Ene dháñr de asé, ene mugutte hotá ekkán de asé, ene hoó félai de hoó de, moloi ókkole galali goille hoó de, bou sára ói zaibo. Kiyólla bou ke sára óito kene? Bou keéngorí sára ói zargói? Duniyar wahiyat hurafat zedún asé, zoutuk lot der, bekkún moloi ókkole. Zedún hórabi ham goré bekkún moloi ól, córiyot tela ham, ítara yiántu cúru óde. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis, sonodor mazé qil qal hádis ibar. Kintu waqiar loi munasabot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "علماؤهم شر من تحت أديم السماء، تخرج الفتنة وفيهم تعود." Endilla ekkán zomana aibo, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde añár ummotor uore. Zomana yián mazé asmanor nise zominor uore zedún makhlukat asé, lok fukit uddá loiyóre, muca masin uddá loiyóre, ére bútore beci bottor makhluk óibo de ki? Ulamaye su. Zedún fitna, fasad duniyar mazé óre bekkún tuaite zaite gele buijja faibo de moloi ókkol. العياذ بالله يا إخوان. Tui mucattún aró zodi hóraf ódde óile, lokottún aró hóraf ódde óile, fukottún aró hóraf ódde óile, goijja fukottún aró hóraf ódde óile, e ulamaye su iba. Te surotor mazé honikka zodi ibar akhlak zin asé, akhlakor uore gail diye de óile, i misá hotá hoide misá hotar uore, hiyanotor uore, zena goijje de zenar uore, kotol goijje de kotolor uore zodi honikka galali goijje de óile, osubida ki asé? Galali hoódde mutamuti galagali, yián ebbere córiyotor mazé jaiz nai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "سباب المسلم فسوق وقتاله كفر." Musolman muúmine ekzon arekzonore galagali gorí no fare. Há, albatta, Kuran Córif mazé uggwá ayat asé de ki Allah subhanahu wa taala formaiye, "وجزاء سيئة سيئة مثلها فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم." Honikiyá zodi mozlum óiye de óile mozlum, qadar az-zulum, zaré ítare zeddúr zulum goijjé eddúr ítare juab don. Íte zendilla gorí juab diyé endilla. Íte zendilla gorí hoiyé endilla juab don. Qadar az-zulum, yián ulama ókkole ejazot diyé, ayat inor uore istidlal gorí ar ki. Buzón no hoilar yián hoidde hotá iín. Ezzone arezzonore nuksan goijjé, zulum goijjé, dorar goijjé, mutadarrar, mozlum. Ítattún juab donor hók raké, ítare qadar az-zulum. Ayat inor uore istidlal gorí. Wa amma gairu, ene gali guluc goron, la, haram, jaiz nai. One, ite ulama ókkole córiyot tara ham gorer, hóddormi gorer. Ítarare onora gail no diyóre hotá tara hoó. Yá de añárar decor mazé hodún somazor mazé rowaj ói giyé, ene galagali gor, ene galagali. Galagali no goríyore hotá hoi fare to, sokto hotá, gar gussa sire fangori hotá hoi no fare né, galagali no goríyore. Zodi zulum goijjé de óile, zodi mozlum óiye de óile. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Hoóde one hoódde ki nahók moloi ókkole galagali goille kene buzé? Te one moloi de íba kene one buijjó, íba moloi hísab de íba ulama, alem ulama de kene yián buijjó one. Hotá bade to tolla. Ze moloi sáfe cirik bedat, sóhi din udda cirik bedat dormiyanor mazé forók gorí no fare, tomiz nai. Bedator mazé mulawwas, hurafator mazé mulawwas, cirkiyator mazé mulawwas, íba moloi udda no. Ona moloi sáf gorí alem ulama hoi tabir goródde, añára to alem ulama, hono akhlak fa no zar. Inore alem keéngorí hoibo, moloi sáf keéngorí hoibo? Añí onore gali guluc jaiz en hoité no. Íba moloi sáf ók, gaire moloi sáf ók. Ehón añára endilla háltor mazé fori giyói de, alem ulamare forók gorí no farir. Awamottún ar bottor, bottor ói giyói. Añí hoóidde hotá iín onora siyak sabak buzí felo. Añí hono besi fe amma bekkúre hoóidde no. Endilla bála alem asé, muttaki forezgar alem asé. Ítarare zodi nahók hono ekkán elzam diye, tuhumot diye, kiyamotor din, incá Allah, be idnillah, yiánor muhasaba Allaye goríbo. Allaye, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sóhi hádis córif mazé hoóidde no, "قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا." Sóhi hádis córif mazé, kiyamotor din zare zeddúr nuksan goijjé hók, e hók iín kiyamotor din uite kissú sóab goijjé, sóab iín e zibáye gali guluc goijjé, zibáye gal goijjé, sóab eriya. Ei íbar sóab fín ítare dibo, ítar guná fín ítare loibo. Kiyamotor din gaththí guná, gaththí bekkún ítare fiçe gorí dibo, ítare jahannamot dibo. Sóhi hádis, Muslim córifor hádis. Etolla, ezzon arezzonor hók nuksan gorer, gali gorer, ehanot gorer. Iín bekkún muhasaba óibo kiyamotor din. Iín ekkán udda rotno óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.